nervous saps. The cells of living beings scream in vibration. To prepare for what? We dash out to wonder at the might of man. Preparing for what? A beatific visage asks, "Are you all right?" My lips tighten to respond. Nocturnal irritability surges. Let free and unsuppressed, for what's spoken must be carefully arranged. To stopper the invasion of bored curiosity at play. The unspoken is powerful, in a tight environment, biding time in a capsule. Going through the motions with someone in a circadian rhythm. It's only the eyes that convey human truths, but they cannot speak openly, telling truths only in pieces, dulling the shock of clarity. I'm shut down by a mere presence, rendered stuporous by melancholy, an unknowable being, privileged and unreachable in diurnal variation, lost in silent hysteria. Tiny perfumed cups spring to life, hotly kissed by the intense rays in March, to be blighted black in April snows. Confused branches reach to nourish the invisible fruit, rudely amputated. The ecosystem is played a joyless April fall and suffers, ruminating missed cues. The shrill of the blazing white sphere at dusk stirs the nocturnal to activity, piercing my spirit prone and subject, to dance the unholy disconnect, repetitively styled, unnatural fallout, willing an end. So it seems like we had a little problem at the start of the stream. Igor, can you tell me if we are live now on YouTube? Just a second, let me check. Now it seems yes. Yes, now I can see yes. Perfect. So I'm very sorry to the viewers who are just connecting now. We had a little technical problem. I don't know if you had the first two poems that got played, so just to be sure, I will play them again, and if it happens so that they have already played in the final video, I will cut them out later on. But to all the viewers that are just getting the stream now, I'm really sorry about this, and I will play again first the poem, so Poetic Creation from Chronos. I remember you and your love, my love. I remember you. I remember on Angel. I remember on Angel. I remember you. I remember you and your love, my love. I remember you. I remember the vine on the flowers. I remember on Angel. I remember you. I remember two eyes in the night. I remember two eyes in the night. I remember you. I remember Paris. I remember Paris. You. I remember you. I remember the vine on the flowers. I remember you. I remember you. I remember. I remember. I remember you. I remember. So that was the poem Poetic Creation I Remember Paris from Chronos, and here is a poem called Ô toi by Lydie Joan.
Ô toi, ne pars pas sans avoir dit je t'aime. Pas celui que tu m'en dis, mais celui que tu ressens. Ô toi, ne pars pas sans avoir dit je t'aime, sans savoir, sans vouloir, ni pourquoi, ni comment. Ô toi, ne pars pas sans avoir dit je t'aime, à lui qui n'est autre, à elle qui n'est autre que la vie. And just to make sure that you have the pleasure to get the full poem from Katherine Brownlie, I will play it again now. Hi, I'm Katherine Brownlie. This poem is inspired by the destructive effects of night working and realising that all living beings are currently being put under unnatural pressures. The unnatural rhythm. Smooth pearl button slung close in the mellow haze of dawn, beckoning me forward as the golden orb rises behind, lifting strained cares from dark hours, drawn out in tender colour strands. My arrival is greeted by the excitement of birds, all species in communion, weaving life in small stone crannies and twigged heights. I turn in as nature rises. In the quietened heat of noon, 2 jets consecutively fly over low, ripping over the vast lush green and earth brown. The fungal network rings out nervous saps. The cells of living beings scream in vibration. To prepare for what? We dash out to wonder at the might of man. Preparing for what? A beatific visage asks, "Are you all right?" My lips tighten to respond. Nocturnal irritability surges, let free and unsuppressed, for what's spoken must be carefully arranged to stopper the invasion of bored curiosity at play. The unspoken is powerful in a tight environment, biding time in a capsule, going through the motions with someone in a circadian rhythm. It's only the eyes that convey human truths, but they cannot speak openly, telling truths only in pieces, dulling the shock of clarity. I'm shut down by a mere presence, rendered stuporous by melancholy, an unknowable being, privileged and unreachable in diurnal variation, lost in silent hysteria. Tiny perfumed cups spring to life, hotly kissed by the intense rays in March, to be blighted black in April snows. Confused branches reach to nourish the invisible fruit, rudely amputated. The ecosystem is played a joyless April fall and suffers, ruminating missed cues. The shrill of the blazing white sphere at dusk stirs the nocturnal to activity, piercing my spirit prone and subject, to dance the unholy disconnect, repetitively styled, unnatural fallout, willing an end. So there you have it, the full poem from Katherine Brownlie. And now we have another poem in French, this time from Canada, so I guess that from the accent, who's from Pénélope Roberge. I hope I said that correctly. So here we go. Mal de mer. Le ciel continue de pleurer. Les oiseaux n'ont pas arrêté de chanter. Les cloches de l'église résonnent encore le son de ton départ. Tu étais si vivante, si présente. J'ai senti en moi grandir la vie. Ma bedaine un jardin fleuri, une mer intérieure. J'ai humé l'odeur de tout ce qui peut tomber sur le cœur quand on est habité par un petit visiteur. Le patchouli, le tofu pourri, le fromage à raclette, la fumée de cigarette, le café, les toasts brûlés. J'en ai encore des hauts le cœur.
j'ai goûté un haut privilège, une grande proximité, le sacrifice de la maternité. Tout ça à cause de ma petite fournaise qui me poussait dans le ventre, son antre. J'ai vu mon abdomen s'arrondir, mes hanches s'élargir. J'ai vu mon vélo au rencard, un banc de bébé dans mon char, une poussette à côté de mon lit, l'absence d'ouaille dans notre nid. J'ai entendu ma voix murmurer, on va avoir un enfant, chanter, dans 9 mois nous serons 3. J'ai entendu ma voix crier, sors de là, ça fait 42 semaines que je t'attends. J'ai entendu ma voix se briser sur le roc de la souffrance, se perdre dans la délivrance. J'ai entendu ma voix, son petit cœur, mais pas son cri, ses pleurs. J'ai senti des mains me chatouiller l'intérieur, des pieds cognés à la porte de mon cœur. J'ai senti la vie couler entre mes jambes, un liquide chaud, de la naissance le tempo, un amour féroce des vagues atroces, mon corps qui se vide, mon corps qui se tord, ma bouche qui crie, mon courage blêmi, ma voix qui déraille, mon être qui braille, mon bébé qui se tait. J'ai touché la douceur de son duvet noir, j'ai vu l'étincelle de l'espoir, j'ai goûté le sel de la tourmente, je n'ai pas entendu ses plaintes, j'ai senti la faucheuse rôder, quelques secondes avant de la rencontrer. Le visage décomposé par la douleur, les yeux rougis, les joues bouffies, les cheveux bien aplatis, comme un orage dans le cœur. J'ai partagé mon corps, cohabité avec la mort. So there you are, Mal de Mère by Pénélope Roberge. And now we will have the pleasure to hear 2 poems from my good friend Igor. So you can go. And now I will read you 2 poems. The name of the first one is People, and the second one is a postcode. People. Also, when the new day begins, then the neighbor, by his neighbor with a gloomy look is passed. Everyone is afraid of everyone. We are no longer among our people. The interior walk through the hallway of the building reduces the existence of man and his boredom by focusing on his security. Are you entering towards home? Are you thinking? Do you even exist? It does not matter at all. It is important for you to continue to exist all by yourself, even if you are someone big, filled with money. You will want to be fully alone again. Alone and safe. Alone and wiped from everything. Alone and never visited, even when ill. Alone but not lonely, because everyone has to continue so that its existence a little more long. The existence that this planet belongs. By those alive, the lonely is beloved as well. Close the lids, man, and the door. Turn off the phone and internet. Recognize the world alone. Do not ask for this. Reason, though your life as prison looks like to you too. What is the meaning of life? Are we all like that? Without love we lost. Everyone must stand alone, as is in Madonna's song. And now the second poem, Postcode. Everyone needs something, so he asked for that something. That is so normal. Why, if he is a saint, to hide it in a cupboard along with the parchment books seized, never found it. Now, after so long, everybody has its destiny in a cupboard. Empty hanger, convulsively progressing, to hang on the shoulders of the master. He understood them. He
and prison, self-padlocked. He was an executor, but in its scariest prison, he padlocked himself. Joy was not his fate, but that hanger scarce. Thank you. This was my second poem. Was obviously inspired by the letters of Saint Paul. I hope you understood, dear viewers. Thank you, Igor, for your contribution. Always appreciated, and all the promotion you're doing. Thank you very much. And unfortunately, there were some little cuts because of the connection, but for all those of you who watched this, there will be the full text in the comment section tomorrow, so you can appreciate the beautiful verses from our good friend Igor. And well, today that was the last contribution I received, and I will read a poem. And tonight I decided I didn't want to read something I wrote, but I wanted to share with you one of my favorite poems. I have a strong connection to it because it's the one that really got me into poetry. So I'm gonna read a poem from Alfred de Vigny that's called La mort du loup, the death of the wolf. And so one might think it's about a wolf, but it's actually about a lynx, a bobcat, because there's a word in French that's loup cervier, which is the old term for bobcat, which became lynx in French. So we are talking about a wolf that's actually a big cat. La mort du loup. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie on voit fuir la fumée, et les bois étaient noirs jusqu'à l'horizon. Nous marchions sans parler dans l'humide gazon. Dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque, sous les sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine et le pas suspendu. Ni le bois ni la plaine ne poussaient un soupir dans les airs, seulement la girouette en deuil criait au firmament. Car le vent élevé bien au-dessus des terres n'effleurait de ses pieds que les tours solitaires, et les chênes d'en bas contre les rocs penchés sur leurs coudes semblaient endormis et couchés. Rien ne bruissait donc lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête à regarder le sable en s'y couchant. Bientôt, lui que jamais ici l'on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups-cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux, et, cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous allions pas à pas en écartant les branches. 3 s'arrêtent, et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup 2 yeux qui flamboyaient, et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères, comme font chaque jour à grand bruit sous nos yeux quand le maître revient les lévriers joyeux. Leur forme était semblable et semblable la danse, mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ces murs l'homme leur ennemi. Le père était debout, et plus loin, contre un arbre, sa louve reposait comme celle de marbre qu'adoraient les Romains et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux Rémus et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu, puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante, et n'a pas desserré ses mâchoires de fer qui,
malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles, jusqu'au dernier moment où le chien étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds à rouler. Le loup le quitte alors, et puis il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouait au gazon tout baigné de son sang, nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore, ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et, sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous trois, avaient voulu l'attendre, et comme je le crois, sans ces deux louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ses maux, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Avoir ce que l'on fut sur terre et ce que l'on laisse, seul le silence est grand, tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme arrive, à force de rester studieuse et pensive, jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté, où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémir, pleurer, prier est également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler, puis après, comme moi, souffre et meurt sans parler. There it is. Beautiful poem. Thank you, Igor. I really liked it because I had it on audio tape with lots of French poetry, and it was read by a great voice of French theater that's called Gérard Philippe, who's passed away. So yeah, very emotional for me and a beautiful poem, I think. So everyone, thank you all for tuning in. Sorry for the little delay due to the technical problem. Thank you, Igor, for being there, for your beautiful poetry. And if you want to say something before we end this stream, the word is yours. I just encourage our colleagues, poets, to not to be afraid to join our readings, and we hope we can popularize poetry even more. It is such a wonderful dimension while being in poetry, while listening, while daydreaming about it, everything. Thank you, Igor. I couldn't have said it better. And we will see you soon for the 5th edition. Have a good day or night or whatever. Thank you all and see you soon.